Sko, þetta, þetta project heitir Ari List og þetta verður sem sko raunur að skiluverkefni næstu viku. Og það sem gefið núna bara þetta aðalforrit. Sjá, ef ég kíki hérna á arilist.h, þá nánast ekki þar nema hérna í prívatlutanum. Eina sem með hérna með bendi á integer. Og reynda stendur hérna í kommentinu, sko, þetta að pointer to the array holding the list elements. Þannig hugmyndin svo að við sem að fara að búa til svona hugrænt gagnatag sem heldur utanum lista af integrargildum. Og þess vegna, lista af integrargildum og það vil svo til að útfæslan þannig að það verið að nota hérna kviklegt fylki. Að kviklegt fylki bak við tjöldin sem að heldur utanum þannig lista. Hér í CPP-skráni ekkert, þannig við þurfum útfæra hana, en hérna í mainskráni gefin hérna. Og hvað hér í gangi? Já, í fyrsta lagi þá verið að segja hér, já, ég ætla mér að eiga breytu sem heitir MyArray, hún að tæginu ArrayList og þessi tiltekni ArrayListi á að geyma max stök, það sem að max 10. Þannig ég ætla að sko, fá einhvers konar ArrayLista sem getur geymt 10 stök. Það hugmyndin með þessari setningu. Þannig að það ljóst að ég þarf smið þetta ekki hérna. Í ArrayList sem getur gert þetta. Síðan við með forlíki hérna sem hleypur frá 0 upp í mastill með tveimur og segir MyArray appendi. Sem sagt, fyrsta talan null það ekki, hún á að koma inn í listan, næsta tal einn og hún á að koma fyrir aftan það og svo fara með. Þetta svona eins og pushback í vektor, append hugsuninu þannig hérna. Svo kemur hérna taldi sérstakur ritáttur, það sérstakur nöpp hérna. Það eitthvað fall sem heitir move to start í þessum array. Þannig að hugsunin svo að svona arraylisti, hann hafi einhverja stöðu, á sérkurinn tíðumpunkti hafi hann einhverja stöðu. Þannig að ef ég búin að færa mig í honum, þá eitthvað svona current position. Segjum að arraylistin hafi 10 stök, þá getur current position verið staðan númer 5. En ég geti alltaf sagt move to start sem að færi mig í fremstu stöðu. Og þess vegna það einmitt nota hérna sem uppastilling í fórlíkjunni, move to start að fara bara fremst. Og segja síðan, já, meðan að current position minna heldur en lengdin, þá held ég áfram í þessari lykju. Og hvað gerir ég í lok lykjunar? Ég færi mig í næsta stakk. Þannig að þetta sjáum við komið, þetta er einhver svona abstraktsjón á því að geta byrjað fremst í einhverjum lista, að geta fært mig í næsta stakk með þessu next hérna, og geta spurt hver núverandi staða í listanum. Og að lokum eitthvað sem heitir myr.value sem raunverulega gildið sem við geymum í listanum. Ok, þannig að ef við aðeins skoðum hérna hvað við þurfum þá ljóst að vegna þess að Hérna sent inn eitthvað max sem það sem notandinn þá að segja ég vil fá arraylista sem getur í mesta lagi innihaldið svona mörg stök, max. Þá ætla ég í útfæslunni, ætla ég haldi utan að það með einhverju sem heitir max size hérna. Þannig að þetta raunverulega, þetta sérst maximum size of elements in the list, eitthvað svona. En jafnframt sáum við að það var eitthvað method, eitthvað fall sem hét current position. Þannig að ég þarf líka að halda einhvern veginn utan það og ég ætla að kalla það current element position. Þannig að þetta position of the current element. Þannig að þetta hugsunin að það sé alltaf á sérkunum tímapunkti eitthvað stak í listanum sem current stakið. Og það þetta hér, þetta current element position. Þessi staða þess staks og svo ætla ég að hafa eitt í viðbót hérna sem current size. Þetta current size of the list. Vegna þess að current size of the list getur verið minna heldur en maximum size of the list.
Og reynda sáum við það hér í aðalforritinu að ég bið svona mörg stök sem eru 10 en ég appenda bara helmingnum af þeim. Þess vegna þetta concept current size segir mér hversu mörg eru raunveruleg í listanum, max size segir mér hversu mörg geta verið í listanum. Og þetta segir mér síðan hver staðan á núverandi staki. Ok, nú hérna á public liðinni, þar, fyrst við erum að skrifa svona hugrænt gagnatag, þá nánast eitt sem við þurfum alltaf, hvað það? Smiður. Og hann heitir það ekki, Ari List, hann verður að heita það, og hann á að taka inn, var það ekki einhvers konar size hérna. Það, við sjáum það bara eða ekki út af þessu. Það ljóst að smiðurinn tekur inn eitt viðfang. Nú þá ættum við eiginlega að geta bara hoppa beint í útfærsluna hérna. Við tek bara þetta hér. Hingað. Þá munum við að við þurfum að segja hver það sem á þetta. Það Ari List sem á þetta. Þetta smiður. Og hvað á þessi smiður að gera? Hann þarf að taka frá minni, hann þarf sem sagt að nota þennan bendi hérna til þess að taka frá minni fyrir hvað mörg stök, fyrir size stök. En hann jafnframt með eitthvað sem hérna heitir hvað max size sem við þurfum að halda utanum. Þannig að max size þetta size, það ekki, sem kemur hérna inn. Og þið sögðu taka frá minni, já, hvað kallaði stann hérna? Arr, það þessi arrbendir hérna. Arr, hvað hann? Hann njúaður, vegna sem við erum að, notandinn að byggja að fá arrilista af tiltekinni stærð. Þannig ég þarf að passa mig að segja njú, hvað, int, þetta á ekki mynd ykkara. Bara svona af stærðinu sæs ég að byrja raumlega, það útfærslan þetta á að geyma fylki af þessari stærð en það eitthvað meira að sjá í þessum meðlumabreytum það current size og það current element position hvað á þetta að vera hérna í tilgangur smiðs það að sjá þess að núlstilla allar meðlumabreytur eða ekki núlstilla, ekki endilega núlstilla, bara upphafstilla Hvað ætti current size að vera? Null, við erum ekki búin að setja neitt inn, við erum bara búin að segja hver að stærðin að vera. Þannig að current size hér á að vera null, current element position, hvað ætti hún að vera? Já, það ekki bara, ég meina, núvarandi stak bara þess vegna nullta í nullta position, við erum ekki búin að setja neitt inn. Svona. Og reyndar það sem ég ætla að gera að sko, hér fallið move to start sem á að færa okkur í fremsta stakilistanum. Ég ætla að útfæra það strax. Ég veit ég þarf á því að halda hérna. Move to start. Það ekki bara svona. Og Sko eitt það sem að, já, býðum aðeins með það. Hérna, þá þurfum við hér, array list, move to start. Og hvað það sem ætti að gerast hér? Já, current element position, ætti einmitt að vera 0 hér. Þetta þýðir það að færa þessi fremst, þá segjum við bara, staðan á núverandi staki 0. Og þá nú þegar ég sé þennan kóða hér og þennan kóða hér, þá finnst mér eðlilegt að kalla bara á move to start hérna. Vegna þess annars ég með dálta duplication á kóða. Ef á einhverjum ástæðum ég myndi vera að breyta virkvinn í move to start, þá geti ég gleymt því að gera það hér. Þannig að þetta góðuleg til þess að sjá til þess að þannig villur komi ekki upp. Ok,
hvað það sem við þurftum meira hérna? Við þurfum, við vorum aðalforritið, við þurfum append, til dæmis. Þannig að append fall, hvað ætti það að gera? Hvað ætti þetta fall að gera? Bæta við stakið. Já. Þetta hérna, max size, ha, var ég með stórt þess? Já, ég hérna meira, svona. Já. Og þetta átti að vera void. Bæta við staki, já, það það sem það á að gera, en hvernig gerir ég það? Jú. Þetta vilki? Nei, sko, það sem ég búin að segja hér það að þessi arreylisti geti í mesta lagi tekið við svona size fjölda. Þannig að þegar við gerum hérna í alforutinu myar af 10, þá erum við bara að segja að þessi getur bara tekið 10. Já. En á ég ekkert að nota arreyin? Arreyin sá sem að geymir stökin. Array af hverju verður, býttu var ekki append, átti ekki að taka við einhverju hérna. Átti ekki að taka við því sem ég ætla að stöffa inn í það. Ég ætla að gera eitthvað svona, er það ekki? Já. Eða segja bara svona, bara, er það ekki? Sko, current size 0 í upphafi, þannig að þegar hann tómur, hann muni seta þá tölu sem kemur hér inn, í arri og hverju sæðis og stækka það svo þannig að sé tilbúið fyrir næsta það ekki gata þetta hérna element hérna svona en þá kemur hérna hérna, gæti gert það já, gæti gert þetta svona og sleppti í hérna en segjum við gerum þetta svona bara því að sumir finnst þetta vera læsilegra Það eitt sem getur komið upp. Hvað það? Já, að við séum bara komin út fyrir, við erum komin upp í max size og við getum ekki fara að setja meira í þetta fylki. Þá spurning hvað á að gera. Við þessu tilviki ætla ég bara að leysa það á svona hátt sem eru auðvitað ekki eitthvað sem maður myndi gera í praxis. En og þið eigi að leysa það í eitthvað verkefni á annan hátt, ég ætla að nota assert. Að við nota assert. Það raunverulega, syntaxin þannig, ég get sagt, svona, skulum við skýra þetta út, svona. Ég spyr, current size minn en max size? Ef svo þá allt í fína og ekkert gerist. Ef að current size hins vegar ekki minn en max size, þá kemur villa á runtime sem segir eitthvað, current size ekki minn en max size, eitthvað svo leiðis. Þannig að þetta svona reddar málunum í augnablikinu og allt í lagi þegar maður svona þróa forrit og kannski að debugga það en myndi auðvitað ekki ganga í raunveruleikanum. Og það eitt af því sem að því ekki eitthvað verkefni að gera þetta á annan hátt og ég segi eitthvað seinna með hvað ég að gera. Já, falli hætti bara keislu. Já. Ok, þannig að þetta var append sem var hér. Við erum búin að gera move to start. Þetta hérna, curve position, hvað á það að gera? Hérna áttu að vera mynd element, er það ekki? Þannig að curve position er eitthvað svona fall, er það ekki? Hverju á það að skila? Já, þannig að það skilar integer. Hérna þarf maður ofta að hugsa byrju hvað þessu getur verið const. Þetta er const, er það ekki? Þetta breytir engu,
append breytir einhverju og move to start breytir einhverju. Þannig að þau geta ekki verið const. En við hoppum hingað, þá erum við að segja hér að þetta sé int, það array list, array list, þetta heitir curpos, hvað gerir það? Return curlm, hvað heit þetta? Pos, já, hérna vantar tvípunkt. Svona hver size move to start þetta rétt, ok og hvað vantar okkur eitt fall eða hvað já, okkur vantar length og next og value ok hverju á length að skila það bara current size við segjum length hérna Það þá current size ekki. Ekki rögt, jú. Og þetta er konstfall ekki. Þetta getur líka verið konst, af því þetta ekki að breyta neinu. Bara passa þetta sé eins hérna. Þannig að þetta lengð sem konst. Og hvað vantar okkur meira í þessu? Okkur vantar eitthvað sem skilar valjúinu. Það þá líka konst og hvað var það meira? Var það komið? Next. Já, next. Það voidfall og það breytir einhverju. Sjáum fyrst hérna value. Hvað gerir value? Já, hvað gerir value? Þá að gefa mig gildið á núverandi staki. Hvað þarf ég að gera til þess? Nei, það var ekki að gefa gild, jú, það ekki, jú, akkurat. Hvernig kennst ég í gildið á núverandi staki? Já, sko, það var að skila bara gildinu sjálfu, ekki bendi. Þannig að ég segi bara að þetta array af current element. Það ekki, current element position staðan á núverandi staki. Og array af current element position það staki sjálft. Og þá vantar okkur bara, það ekki next fallið, sem að á að færa núverandi stak einn. Hvað segir þau? Current element position plus plus og þá þarf aftur það ekki að vera með einhvers konar assert til þess að fara ekki of langt og það vantar kannski einhvers staðar assert hérna líka þannig að þið myndu þurfa að bæta því við en við skulum sjá allavega hvort þetta þýðist hjá okkur ég nú ekki trúið þetta þýðist svona í fyrsta runni jú, ú voidföll í svona klössum já, meina, þau sko, meina, þau ekki konst ekki eitt endilega sko, þetta bara snýst það fallið að breyta objektinu, þannig að segja fallið að breyta prívatbreytunum ef það ekki að breyta prívatbreytunum, eins og lengfallið sem skilar einhverju, þá það konst ef þú prófa að keyra þetta 0, 2, 3, 4 það ekki það sem áttu að gerast við appenduðum hérna 0 upp í 4 og skrifum svo, rúluðum okkur yfir og skrifum þannig að þetta svona grunnurinn að því sem að þið muni fá í næsta verkefni